అరుణ్ సాంగ్స్ ప్లే చేయరా. ఓకే వద్దులే, ఐ విల్ కనెక్ట్ టు మై డివైస్, ఐ విల్ ప్లే ఫ్రమ్ మై ఫోన్. చూడు ఎలా జోష్ వస్తుందో. Why is she calling now? Hey, take the freaking call. No, I won't. ఏదో ఫిట్టింగ్ ఉంటుంది. If you won't, then I will. హలో హలో, ఏంటి నా మీద కోపమా? సారీ చెప్పాను కదా, హఠా మాట్లాడా డియర్. నువ్వు మాట్లాడకపోతే నేను ఫోన్ పెట్టను. సరే నువ్వు ఫోన్ పెట్టే, కమింగ్ హోమ్ లేట్. ఈ రోజు కూడా లేట్కి వస్తారా? ఈ రోజు కూడా అంటే లాస్ట్ టైం లేట్గా వచ్చినప్పుడు డైనోసార్స్ ఉండేది. ఈ రోజు మన మ్యారేజ్ యానివర్సరీ అని కూడా గుర్తులేదా నీకు? Fucking I'm dead man. పర్లేదులే, విష్ యూ వెరీ హ్యాపీ యానివర్సరీ డార్లింగ్. Thank you. You too. ఈ రోజు నీకు ఒక స్పెషల్ నైట్ ప్లాన్ చేశాను. ఎక్కడున్నా ఇమీడియట్ గా వచ్చాయి. ఏమో అంత స్పెషల్ ప్లాన్. అది సర్ప్రైజ్. పర్లేదు, ప్రియా బాగానే భయం పెట్టింది. అంత ఇంత కాదు, యానివర్సరీ మర్చిపోయేంత. ఎందుకురా అంత భయము? భయం కాదురా, దడ. అరుణ్, ఎక్కడైనా పెళ్ళాలి హస్బెండ్స్తో. కోపం వస్తే కబడ్డీ ఆడతారు, బోర్ కొడితే బిలియర్డ్స్ ఆడతారు. కానీ ప్రియకి నా మీద మూడు వచ్చినప్పుడల్లా BDSM ఆడుతుందిరా. వాట్? BDSM? యు మీన్ రోల్ ప్లే? హౌ ఎక్సైటింగ్. ఎక్సైటింగ్గా తొక్క. ఎప్పుడు ఐమ్ ఆన్ ద రిసీవింగ్ ఎండ్. తను ఓనర్ అయితే నేను టెనెంట్ అంట, తను డ్రైవర్ అయితే నేను క్లీనర్ అంట, తను మేడం అయితే నేను మేడ్ అంట, లాయర్ అయితే నేను ప్లేడర్ అంట, రైతు అయితే నేను పంట్ అంట, కోడ్ అయితే నేను పెంట్ అంట. సో దట్ మస్ట్ బి ఫన్ కదా. ఆయన ప్రియ అంత వైల్డ్ అని నేను ఎప్పుడు అనుకోలే. దేవుడి మీద ఒట్రా, నేను కూడా అస్సలు అనుకోలేదు. బయటకు మైల్డ్గా ఉండేవాళ్ళు లోపల ఎంత వైల్డ్గా ఉంటారో పెళ్ళి అయికే తెలిసింది. లాస్ట్ వీకెండ్ తను డాక్టర్. నువ్వు పేషెంటా? పిచ్చి కుక్క కరిస్తే 2 ఇంజక్షన్లతో పోతుంది. ముద్దులు పెడుతూనే ఆల్మోస్ట్ 30 సార్లు ఇంజక్షన్ వేసింది. అదేమని అడిగితే ఆ మాత్రం రొమాంటిక్గా లేకపోతే బోర్ కొడుతుందట. యా కేసీ, ఎక్కడున్నావు? ఆన్ ద వే. ఓకే, అలానే గెట్ అ పోలీస్ షర్ట్ అండ్ లాఠీ. ఏ ఈరోజు పోలీసేనా? అవును, నేను ఇన్స్పెక్టర్, నువ్వు దొంగ. సెల్ లోపల సీన్. Ram, what about society? I don't know. All I know is we have to work with society and not against it. What do you mean? ఒకప్పుడు అబ్బాయి అమ్మాయి మాట్లాడితేనే తప్పు. సినిమాకి వెళ్తే కానీ లవ్ మ్యారేజ్ గురించి, కోర్టుకి వెళ్తే కానీ డైవోర్స్ గురించి వినేవాళ్ళం కాదు. గే మ్యారేజెస్, ప్రీ మ్యారిటల్ సెక్స్ లాంటివి అయితే అవుట్ ఆఫ్ క్వశ్చన్. కానీ ఇప్పుడు పీపుల్ ఆర్ ఓపెనింగ్ అప్. What are you trying to say? What I'm trying to say is, we aren't doing anything wrong. ఫ్రిక్షన్ లేకుండా చేంజ్ రాదు. ఒకప్పటి డ్రీమ్స్ ఇప్పుడు రియాలిటీ, ఒకప్పటి ఫ్యాంటసీస్ ఈరోజు ఫ్యాక్ట్స్. మనం ఈరోజు తీసుకున్న డెసిషన్స్ రేపు రైట్ అవ్వచ్చు లేక రాంగ్ అవ్వచ్చు. అలా అని ఈరోజు మనం రైట్ అనుకునే దాని గురించి ఫైట్ చేయకపోతే ఎంతోమంది కలలుగానే మిగిలిపోతాయి. What will our kids be called when we get married? What? Siblings? No. Maybe we can call them as lovelings. What? Say it again. Lovelings. It's sounding good, no? I'm liking it. Cheesy-ga undi. New age, new relationships, new name. Simple. Shut up. What are we going to do about it? Nothing. Ram, you will have to find some other name. Why? Lovelings అనే వర్డ్ ఆల్రెడీ ఉంది.
And it means darlings. బాగానే ఉందిగా. ఆల్ ఆఫ్ us are darlings. Lovelings. Yeah. Darlings. Why not? Looks like you wanna get drunk badly more than I do. హ్యాపీగా సింగిల్గా ఉండరా. పెళ్లి చేసుకుంటే ఏమొస్తుంది, కొత్త తప్ప. I can clearly see you with a big belly gazing at these young beautiful women endlessly before one of them pulling you to the ground and calling you uncle. Last but not the least, you looking at single men this time with more jealousy than ever, trying to figure out how you have clearly missed the fucking warning that you have got from this most bestest friend you can ever get in your life. అరే కొంచెం మెల్లగా నడుపురా, దండం పెడతా. ఏంటి సిద్ధు డ్రైవింగ్? ఇది సిద్ధు కారా? సిద్ధూస్ ఎక్స్ గర్ల్ ఫ్రెండ్ సౌమ్యాస్ కార్ అరుణ్ కొన్నాడు. ఓ, అయినా సౌమ్య అండ్ సిద్ధు వై డిడ్ దే బ్రేకప్? ఇదిగో ఈ కారు వల్లే. ఈ కార్ వల్ల? అది విని ఎక్కనిచ్చేది కానీ నడపనిచ్చేది కాదు. అందుకే దాని మీద ఉన్న కోపాన్ని కారు మీద చూపిస్తున్నాడు. Miss me up, boss. Rhea, are we ready for the meeting? Shravan, I'll be there in just a minute. ನೋಡ ಬಾಯ್ ಫ್ರೆಂಡಿಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾಳೆ. So this is the high-level plan for a one-of-a-kind online store exclusively for senior citizens. I don't think this will work out, Rhea. What will they buy online? Medicines? Ask your parents, Mahesh.
Actually, you know what? Don't. Knowing how they some things, I'm sure they wouldn't bother telling you. Rhea, why are you taking it personally? I'm sorry, it's nothing personal. But remember, Mahesh, the body ages, not the spirit. And I'm sure they have their own needs and wants. Forget about their wants, we hardly put in an effort to understand their needs. And I guess a little research to understand this market would give them the freedom and us an opportunity. I don't think that's a bad idea. Okay, Rhea, this seems interesting, but I would like to see some more details. Sure. Thank you, Shravan. ಅಣ್ಣ ಮದ್ವೆ ಮಾಡ್ಕೊಂತಿದಾರಂತಣ್ಣ ಕತೆ ಸುಖ ಅಂತ್ಯವಾಯ್ತು. ಕಂಗ್ರಾಟ್ಸ್ ಕಣ. ನನಗೆ ಕಂಗ್ರಾಟ್ಸ್ ಯಾಕಣ್ಣ? ಟಿಪ್ ಸಿಕ್ಕತ್ತಲ್ಲ. ಹೋಗಿ ಕೆಲಸ ನೋಡ. Today we'll discuss the female reproductive system, the ovaries, fallopian tubes, and how the eggs are formed. I'll now draw a diagram and explain the formation of the ova and the process of implantation. So this is the female reproductive system. In a female reproductive system, there are 2 ovaries and each month only 1 egg is produced. This is called fimbria and this is the uterus. This is the vagina and this is the vulva. So here in this space, the fertilized eggs grow. Each month, an egg is produced by one of the ovaries, and the following month, the other ovary produces the egg. So that's how the eggs are formed, and this process is called eugenesis. So the process of egg formation occurs in this manner. And when the egg matures, it is ready for fertilization. అలా ఒక 30 చాక్లెట్స్ అండ్ 50 స్వీట్ డేస్ తర్వాత Please do subscribe to Madhura Audio. Please subscribe to Madhura Audios. Please subscribe to Madhura Audio. Please subscribe to Madhura Audio. Please subscribe to Madhura Audio. Don't forget to subscribe to Madhura Audio.